Pernahkah Anda mendengar burung bisa tidur sambil terbang? Burung frigate dan albatros adalah contoh yang menakjubkan. Mereka terbang di langit luas, tanpa henti berhari-hari. Saat tidur, mereka mematikan setengah otaknya. Bagian lainnya tetap aktif menjaga arah terbang. Mereka hanya tidur total 42 menit setiap hari. Tidur sambil kerja? Burung ini multitasking level dewa. Keahlian ini membantu man hidup di lautan. Saksikan keindahan burung-burung ini saat terbang tinggi.